So, I don't know, fel sut fi wedi cyrraedd fan hyn, but fi yma, fi yn Maes B. Fi'n gwybod oedd lot ohonych chi'n di gael on yn Llanrwst oherwydd y tywydd, ond mae Maes B yn ôl. Ond i moyn dangos ychydig o'r llwyfannau newydd sydd dyn ni eleni. So, nid yn unig one stage, but mae yna 3. Dyma'r llwyfan fawr. Llwyfan not as fawr. Y llwyfan lle mae'r boes a rai ferched yn gwasgu play. So mae popeth yn dechrau nos Fawrth gyda y DJ tent. Mae rave mynd i fod, felly you know what to do. Mae holl stuff yma'n really exciting, right? Ond o'n i moyn rhoi gwybod i chi amdano fel pledge mae'r Eisteddfod a Maes B wedi arwyddo lan i eleni. So, felly mae'r Eisteddfod wedi arwyddo lan i Safer Spaces, yr AIF. So, mae hynna'n olygu bod dyn ni'n cymryd zero tolerance yn erbyn ymwysiadau rhywiol ac aflonyddu. Ond os mae rhywbeth yn digwydd, o'n i moyn chi gwybod bod mae staff Maes B yma i helpu chi. Dyn ni'n mynd i gredu chi a dyn ni camau yn ei lle i sicrhau bod, os mae rhywbeth yn digwydd, mae ni gallu helpu chi a bydd popeth yn oce. Ond, o'n i'n meddwl yn amlwg mae dyn ni yma i helpu chi, ond fi'n meddwl bod yn rili bwysig bod chi'n cael gwybod amdano'r 5 steps of intervention. Checo bod y person sydd wedi newidio'n iawn. Gofynnwch am help rhywun arall am cefnogaeth. Camwch mewn i'r sefyllfa yn uniongyrchol. Cymerwch camau gofalus i torri mewn i'r sefyllfa a tywelu. Cyfnodwch popeth sy'n digwydd, so gallai fod jyst cymryd fideo ar ffôn chi neu rhywbeth. Ni gyd moyn cael hwyl, ond mae'n bwysig bod yn saff. Gweld chi yma.